Thetune ka Mumiru, riitwa ria Raila kana baria bethirite ritikaroriria bubu ni untu bwa ngugi iria arita Miru amwe na kinya ndiunga ciawe kathumba cia kwija aja Miru kagitene ga siasa, kagitene karia ari minista wa barabara kuri kagita ka wathani bwa mututigi Mwai Kibaki. Raila nethire akija Miru na kinya kwithirwa akiruguria wagirithia bwa barabara ya Muuma Mutindwa mwanka Maua, barabara iria yakirwe miaka kathumba ithiri na iria mwankira thaiji ni ithiritwe ikiguna bunene. Bakinyite akui na cukuru ya Kaga Primary, gwatirimana iga riria yumba rina kabau, ona kinya kethira maandiko jatikwonekana kagita gaka, nontu ni kagita gakaraja, kagita karia Raila Odinga akinyite na ndene ya kaunti ya Meru. Kagita kau ari minista wigi barabara ki thirikari na Mwai Kibaki, kagita karia ariguragia kuthondekwa kwa barabara ya kuuma Mutindwa gwita Maua. Kabau gaka gatigire aja mwankira nandi, ona kinya kethira antu bangi ni bombite kubandikira maandiko jao. Ikarikana ati Raila Odinga na aria ja ndene ya kaunti ya Meru ja minista wa barabara, kuriguria kuthondekwa kwa barabara iji iria mwankira nandi ithirwa iri uguni kia akari ba kaunti ya Meru, baria betaa kuuma Meru gwita Maua kana kinya gucoka. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri wa Kangangi.